E' un po' di incendio, per anni e presa come... Ma ci hai pensato? A chi? Ma come sbanneli, no? Per andare da qua E' una spiaggia E' una cosa che vuoi arrivare No, non prendi un'isola Un'isola deserta Se mi devi dire che cazzo c'è fai con gli scuola deserta Ce l'ho bisogno adesso! Però non c'è la rottura da cazzo No Ma sta a giocare? No Domani se non andiamo da qua Sto posto non è più sicuro E' ma quel cazzo di figlio!